जानते हैं इनसे कि आखिर के हिंदू धर्म को छोड़ करके आप इस धर्म में क्यों आए? आप डॉक्टर हैं? जी, मेरा नाम प्रमोद कुमार हुआ। अच्छा, तो यहाँ पर क्या है, कैसे आ गए आप डॉक्टर होकर के? यहाँ पे आ गए, प्रभु का आराधना विनती करने आ गए। क्या अच्छी आराधना किया प्रभु के? प्रभु से आराधना विनती कर रहे हैं, परेशानी में हम लोग रहते हैं और दिक्कत है हम लोग, बीमारियाँ हमको में था, मतलब कि बहुत तरह के अनेक अनेक प्रकार के था, जैसे में हार्ट प्रॉब्लम था और उसके बाद तो दवाई नहीं खाते हैं आप? दवाई सारा खाते थे, कोई रिलीफ नहीं, नींद नहीं आता था। बिना दवाई के ठीक हो गया आपका? हाँ, बिना दवाई के मेरा ठीक हो गया, नींद नहीं आता था। दवाई का, दुआ का भी जरूरत है, वहाँ दुआ से भी ठीक होता है। तो मतलब आप जो है, देवी देवता के नहीं मानते हैं? नहीं मानते हैं बिल्कुल। Notun video te sob manu ke aji bi welcome kuri ase. Apni khan thumbnail te aro title te ki ase jani ase, aro moi first te apni khan ke video ki huni bole dise, etu hoile tu apni khan bhal para jani kene thakibo koi kene moi akha kuri ase. Etu te ami khan aji etu tai laga testimony laga te para alop kotha kune jabole mon ase. Khali ami khan tai laga testimony he nahunibo hoile bi apni laga mon bithor te kiba ekta tai laga naam uncha kule chaki kuribole laga mon te ase na nai apni bi hudibole karne etu video content loi kena ahi ase de. Ami khan etu laga kotha te naja ke de moi apni khan ke sob manu ke thank you kobole mon ase. Moi kali porson moi ki jane etu moi apni khan logote updates di kene aha bi ahi ase. Aro kali porson moi rapture laga ki kotha koise apni khan ekdom Isor laga naam mohima kuri dia karne dhanyabad dia ase. Kile koile moi laga dogot para ekta bi kam kura laga nohoi. Hoile bi moi laga mon te ekta mon te chua kotha kura tu le tu biswasi manu pratna aro etu khan sob Isor morom nimite he moi ekta duita hoile bi kobole he para tu he koise de koi kene sob manu ke janai dia ase. Aro kiman jon eneka moi logote bi support kuri di kene apni khan subscriber khan hoile bi eneka aha apni khan ke sob manu ke ekdom welcome kuri ase. Hoi, moi najane hoile bi moi ki jane, moi ki pare, moi laga capacity ki ase, etu tu le tu moi apni khan logote update khan ani dibole moi koshish kuribo. Etu karne kiman jon aji hoile bi notun manu etia moi laga kotha huni ase koile apni khan morom para support kuri rakhi dibi de. Moi ketia apni khan ke moi ki jane etu moi apni khan logote share kura laga upload kuribo, apni khan notun notification pabo, etu karne support kuri thakibi de koi kene moi etu bi janai dia ase. Moi bishi bhag video te moi ke support kuribi enika bishi nakoi, hoile bi apni khan moi nakoile bi moi ke morom hoi kene support kuri di thaka karne sob manu ke thank you ase de koi kene janai dia ase. Ami khan koa nishina ami khan la kotha te jai jabo. Etu manu tu hoile tu moi etu jaga tu hoile tu moi detail etu nu nakobo, hoile bi etu manu tu Isor laga manu etu he ase. Aro tai logote interview loa manu tu hoile tu ekta news reporter he ase tai. Tai khan ekta girja laga program thaki kene ketia girja etia rest hoi jaise, chuti hoi jaise, etu time te interview loi kene aha laga moi etu bujibole parise. Tai hudia tu hoile tu, aro ami khan sob manu age te jane loise. Kun ke hudise, "Apni doctor ase na?" Eneka hudise. "Hoi, moi doctor ase," tai jawab dise. To apni doctor hoi kene eneka jana manu hoi kene apni kile yate eneka ami khan laga dhorom, Hindu laga dhorom tu jhari di kene apni eneka ahi kene thaki ase eneka. Tai ke hudia time te tai jawab dia tu hoile tu, moi Hindu dhorom te thakise, hoi. Moi Hindu manu he thakise. Kintu ami etu Hindu laga dhorom tu moi chari dise. Kile moi charise koile, moi laga heart problem thakise enika. Tai doctor tu enika koise de, heart problem thakise. Doctor manu ami khan jane ase, tai ki khabo lage, nohoile bi ki mile dawai, tai khan sob jane. Aro dawai tu hoile tu tai khan logot pra ami khan khai. Isor hi tokot dia pra hi tai khan bi etu kam kuribole parai ase de. Etu nishina ami khan bujibole bishi dorkar ase. Yate ami khan tai logot pra bhabna kuribole laga diare ase na nai? Apna mon te etu bishi question mark ase. Kile question mark ase? Tai jawab dise. Tai pra tu hoile tu moi ki dawai khabole lage, ki bhal ase, etu sob khaise. Aro ku jaga te tai mandir te eneka Hindu dhorom ki manibo lage, bemar simar bhal hoi, etu jaga te tai sob jaga te jaise koise de. Hoile tai eko part te improve nai koise. Ghumaile bi ghumabo napare, eneka heart laga problem, ekdom shanti nai, eneka mon toh ki, ku jaga te tai Hindu dhorom te, ku jaga te tai khan etu puja kuribo aro tai bishi dukh pai, bishi dukh pai, ena koise de, tai koa tu. To ketia tai Jisu Krista ke biswas kuri koine tai ketia hunibole parise, tai ekdum tai laga monok te pra kobole napara, bisaribole mon hoi jaise koi kene tai jawab dise. To ketia tai Isor logote bisari kene jaise, tai laga bemar tu le tu dawai tai khai thaka tu chari dise koise de. Automatically tai Isor logote pratna korise, tai logote healing bhal hoi jaise. Etu karne moi etu dhorom tu le tu moi chari dise. Hindu dhorom ki ki man kura tu hoile bi Jisu Krista moi ke bhal kuri dia, moi ke hostu kuri dia, moi tai laga naam uncha kuri ase koi kene iman mon dangor hoi kene kotha koa moi apna ke etu koi di ase. Aji yate kiman jon viewers khan huni ase, ami khan doctor khan laga dawai bi use kuribole laga bi thake, aro ami khan Isor logote bi mangibo laga, tai logo pra bhal pra jani ase. Hoile bi bishi manu ami khan dunia laga taka poisa philai dia pichete ami khan Isor logote aha bishi ase. Ami khan biswas tu hoile tu komjor thaka bi ami khan janibole pari ase. Kintu ami khan biswas bhal wala aro bia wala tu janibole napara ami khan laga jiwan te log pai jai. Kunba tu hoile tu pratna bi loi ase, kunba tu hoile tu dawai bi bisari ase, enika bi kuri thake. Etu bi mili ase koile tu bishi bhal ase. Hoile bi apni aro moi ekta biswas kuribole laga Isor logote ase de. Moi laga jiwan te bi enika log pai kene moi Isor ke janise. Moi already moi laga testimony khan moi bhal pra koi dise. Ami khan tu hoile tu Naga manu tu nohoile bi ami khan North East khan tu bishi bhag tu hoile Isor laga morom tu jani loa manu hi bishi ase. Hoile bi ami khan ketiaba dukh paise koile ami khan la biswas tu chutu hoi kene ami khan Isor ke bi chari dibo. Moi khan ekbar eki logote Bible te mili kene sabole mon ase. Proverbs chapter 3 verse 12 te ami khan saise koile bhal pra janibo. Apni nijor laga Bible te sabi. Kun baba tu hoile tu morom thake, etu manu ke samjhai thake, aro tai ke thik hobole dibole karne tai laga wada, tai laga bhabana thake koi kene ami khan janibole pari ase. Etu nishina kuntu tai doctor ase, tai dawai bisarise, hoile bi bhal hua nai. Ketia Isor ke bisarise, tai immediately healing hoi jaise. Moi ketia bi Isor ke nacharibo, enika tai jawab dise de. Etu nishina moi laga jiwan te bi enika bemar pra hi moi ke repent hobole dise. Moi laga jiwan te bi Isor laga morom tu hoile tu kam nathaka nishina bhabi thakise. Hoile bi ketia moi akha nathaka hoi jaise, moi laga jiwan bi ketia moi Isor ke bisarise, Isor ke log paise, aji tak apni khan laga majo te, aji tak apni khan laga age te Isor laga naam mohima kuribole para tu Isor pra ami ke healing kuri dia karne apni khan logote moi thaki kene kotha kuribole pari ase de. Etu nishina bishi manu etia bemar pra bi ami khan ke mati ase. Hoile bi ami khan mon change kuribole napara bishi ase. Etu doctor bi tai logote bemar tu bishi sal hoise koise. Ketia tai logot bi yate Bible te pa nishina baba tu hoile tu tai ke harabole dibole mon nai koine dawai pra bi healing hobole para nai tai. Ketia tai Isor logote aise, bhal hoise, manu khan la age te, manu khan iman thaka jaga te interview loa time te bi tai ekdom mojbut pra khara kuri kene enika kobole parise. Ajikali etu dunia te shanti laga tu nathaka hoi jai ase. Bishi kinika Jisu Krista ami khan pap nimiti Calvary cross te mura bole tai laga galti bisara nishina ami khan Christian manu logote bishi dukh pa ami khan mobile te bi dikhi thakibo, bishi manu tu hoile tu, aro nadikhi ne thakibo pare. Etu khan nimiti bi moi koi ase, bishi dukh pra manu khan tu Isor la kam kuri ase de. Hoile bi ami khan North East India te tu hoile tu khushi pra kuti jabole ase, bishi bhag te tu ami khan jai kene Isor laga naam mohima kuribole pari ase. Hoi, ami khan North East te, Assam te bi alop diktar hoi kene Isor kam kura janibole pari ase. Hoile bi kun Isor nimiti decide kuri loi ase, etu khan tu hoile tu mon di kene bemar simar pra ami ke bhal kuri dise koine mon enika ulai kene kam kuri ase de. Etu karne aji etu video bana laga matlab tu hoile tu ami khan ke bemar pra bi Isor mati de, aro ami khan Isor laga bacha hua nimite ami khan tai logote jabo lage. Tai pra apni ke moi ke samjhai ase, hoile bi nabuji kene thaki ase naki? Kintu apni last laga stage te hoile bi apni jani loise koile Isor tu hoile tu nahobo, charibi, eninka nakoi de. Etu karne ami khan ki dukh pra apuni doctor bi ase naki, nurse bi ase naki, apuni logote bemar semar thaki ase naki, apuni laga atma harai dibole mon nohoa pra apuni laga jiban te dukh pai kene bi thakibo pare. Etu karne ami khan Isor logote ahibole bishi dorkar ase. Aro ahi loise koile ami khan apuni manu jaga te ekdom eneka bohi kene thaka jaga te apuni nervous ase. Ajikali ami khan etia la internet pra juli kene jai thaka nishina. Apuni hoile bi testimony kobole bishi dorkar ase. Kile koile apuni ghor te thaki kene Isor kotha, Isor laga naam mohima kura tu sob jaga te huni ase de. Etu karne ami khan bishi zarurat ase Isor laga naam mohima kurle. To kiman jon aji laga video te first to last tak huni dise, sob manu ke thank you. Ami khan bhal thaki kene aro next video te log kuribo.